Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Apa kabar semua? Sehat ya? Dan sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apa pun. Mudah-mudahan pagi ini semuanya dalam keadaan farah was surur. Gembira. Walaupun banyak duit. Hidup tuh nang penting himung. Ya lah. Jor. Biar jomblo ha, tapi bahagia terus. Daripada beisi ayang, harus kepikiran ayang aja. Baik hidup jomblo, tapi happy terus. Itu urusannya kaina. Ada saatnya kaina tuh mana beisi ayang, mana happy terus, ada urusannya nintu. Mun wayah ini kaina gin kalau dahulu. Belajar dahulu. Talabul ilm dahulu. Bila orang istiqomah talabul ilm kaina sampai saatnya kaina direbutakan oleh lalakian. Wah. Tapi mun ulun insya Allah kada direbutakan lalakian, Pak. Karena ulun lalakian udah. Karena orang santri ini masa depannya terjamin sudah. Orang pondokan itu masa depannya terjamin, kada mendesu. Siapa yang menjamin? Allah Ta'ala yang menjamin. Kada manusia lagi, tapi Allah. Orang nang beisi ilmu, insya Allah jalannya dimudahkan oleh Allah. Jalan hidupnya, jalannya mencari rejeki, termasuk jalan masalah jodoh. Jadi jangan galau, mun kada bisi pacar jangan galau. Apa bepacaran, menyakiti hati nah. Jakanya jadi laki langsung kawin kada apa-apa. Pacaran mah menghalangi rajaki. Tapi kalau di sini insya Allah terjaga dari hal-hal yang demikian. Ulun yakin aja kalau santriwati di sini kada ada yang bepacarannya, ada dah. Insya Allah. Insya Allah ada dah, ulun yakin aja. Santriwati kada mungkin pacaran. Nah, hari ini kita kembali mengulang kaji. Nah, kebetulan kita seperti yang ulun sampaikan di 2 minggu yang lalu, untuk perkuliahan kita itu yang jadi sumber utamanya atau kitab rujukan utama, karena ini bahasannya tentang tasawuf, maka yang kita bahas atau kita jadikan sumber rujukan adalah kitabnya Imam Al-Ghazali, yaitu Ayyuhal Walad. Jar sidin di sini, min jumlati ma nasaha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu qauluhu, alamatu i'radillahi 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'ni. Ini di antara hadis yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali gasan menasihati siapa gerang kisahnya nih? Yang dinasihati Imam Ghazali ini siapa? Nang dinasihati oleh Imam Al-Ghazali ini kada nang murid sidin haja, tapi gasan kita, gasan ulun, gasan pian barataan. Makanya ditulis sidin di dalam sebuah kitab. Nah, suara napa ninto? Kaganangan ulun sebuah tulisan di masigit, nang bawa HP harap dimatikan. Uma, sadis banar. Tulisan di masigit maka ganal banar, nang bawa HP ja harap dimatikan. Ubo. Ngeri tulisannya. Sakancat aku ke masigit situ. Aku bawa HP dimati urang. Tulisannya ja harap, nang bawa HP harap dimatikan. Takutan aku. Oh, ganal banar tulisannya. Nah, ujar Imam Al-Ghazali, di antara nasihat-nasihat yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau berupa hadis-hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi nih, ujar Rasulullah nih, "Alamatu i'radillahi 'anil abdi isytighaluhu bima la ya'ni." Alamat itu apa artinya alamat? Alamat tanda ya kalau. Jakanya di wadah kita alamat nih, apa ngarannya? Alamat rumah, ujar. Ciri rumah lah. Jadi di dalam bahasa Arab alamat, alamat itu artinya tanda. Alamat ini kalau kada salah isim mufrad. Isim jamaknya apa? Alam. Alam artinya, makanya nih ada kata alam. Alam itu artinya tanda, tanda-tanda. Alam. Alamatu i'radillahi 'anil abdi, tanda. Ujar Rasulullah. Ujar Rasulullah, alamatu i'radillahi 'anil abdi, tanda-tanda atau di antara tanda-tanda berpalingnya Allah 'anil abdi, dari seorang hamba. Apa tandanya? Isytighaluhu bima la ya'ni. Tanda-tanda atau satu tanda, satu ciri nang itu menandakan bahwa napa? Bahwa Allah berpaling. Berpaling ini apa maksudnya? Berpaling ini artinya kada katuju, muar. Bahasa kita tuh muar. I'rad artinya berpaling. Allah kada cinta nih. Tanda Allah kada cinta kepada seorang hamba, salah satunya napa? Isytighaluhu bima la ya'ni. Allah menyibukakan si hamba tadi terhadap perkara-perkara nang kada bermanfaat. Bilanya ada urang manggawi, katuju manggawi perkara-perkara nang kada bermanfaat, ini itu tandanya napa? Tandanya Allah kada katuju lawan si hamba nintu. Umpama, saban hari aur pacaran aja. La ilaha illallah, pacaran tuh kan kada bermanfaat, malah haram. Ayo, siapa nang madahkan pacaran bermanfaat sini? Pacaran kada bermanfaat. Aur napa misalkan nang kada bermanfaat nang lain, apa kisahnya? Manggawi napa umpamanya tuh? Apa leh? Gawian nang kada bermanfaat. Aur main game aja saban hari. Aur main game aja sepanjang hari. Kada ingat lagi waktu sumbahyang. Waktu juhur talalui, asar talalui, aur asik aja main game. Nah, isytighaluhu bima la ya'ni ini artinya tandanya napa? Allah kada katuju, Allah kada katuju lawan si hamba tadi. Apalagi contohnya nang kada bermanfaat tuh napa? Guring aja. Kabanyakan guring. Bujur jua. Guring lamunnya berlebihan kan kada jadi manfaat lagi tuh. Mun berlebihan. Aur guring aja gawian. Mana mangaruh pulang. Mana liur basi titikan. Iya, iya. Lalakian nah masih, binian kira-kira kada pang. Aur guring aja lah. Guring, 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 guring. Maka mangaruh. Ranjang kiri, ranjang kanan sama betampur bunyi. Dikira orang mobil, anu, motor MotoGP balapan. Makanya bakakaruhan bunyi nyaringan. Katuju manggawi nang kada bamanfaat, macam-macam, pacaran. Ih, apalagi stalking, stalking, ya apa ngarannya dah? Stalking-stalking kalau ngarannya tuh. Nang masih katuju manjinguk status urang, napa ngarannya? Nah, nang apa? Nah, kepo. Nah, kepo, orang handak tahu tarus urusan urang. Bisa napa tahu urusan urang tuh kada penting. Handak tahu habar di urang. Urang manggusip, umpat jua mendangar. Bisa napa nintu? Manfaatnya napa? Nah, apalagi nang didangarakan gosip, bah. Tahu banar kisah selebriti zaman wahini. Ih, Rizky Billar ujar. Umpama. Ngaran artis. Ngaran artis hafal banar. Rumus nahu kada mau ingat. La ilaha illallah. Alamatul i'rab, alamatul rafa kada mau ingat. Alamat nasab kada mau ingat. Alah, macam-macam. Sudah artis, bah. Sampai nomor cawatnya aja tahu. Nah. Sampai hobinya aja tahu, bah. Lamun artis tahu gin kada seorang. Kada penting banar tuh mengidolakan artis. Nang kita idolakan, siapa nang wajib kita idolakan? Rasulullah nang wajib diidolakan. Nah, ini tanda orang nang dimuari oleh Allah, artinya Allah berpaling dari si hamba itu, itu orang itu katuju, apa, orang itu dibuat oleh Allah katuju menggawi sesuatu nang kada bapaidah. Istighaluhu bima la ya'ni. Istighal, disibukkan oleh Allah menggawi sesuatu nang kada bermanfaat. Napa aja nintu? Macam-macam. Banyak contohnya. Banyak sekali contohnya. Tapi amunnya babalikannya pulang, lamun urang tuh katuju menggawi sesuatu nang berfaedah, sesuatu nang bermanfaat, itu tandanya Allah suka lawan si urang itu, katuju baibadah urangnya. Saban malam tahajud. Tahajud. Ya Allah, langkap lawan witirnya. Baca Quran saban malam. Samalaman sajuz. Anu, baca Al-Quran sajuz, baca dalail pulang, beuh. Sakitapan, sahatam samalaman. Mantap. Atau katuju misalkan manulungi urang. Ada orang parlu bantuan, ditolongi. Katuju menolong orang, ini tandanya orang yang disayangi oleh Allah. Makanya jangan heran bilanya kita selama hidup di dunia ini banyak melihat orang maksiat. Napa tandanya? Kenapa jadi dibiarakan oleh Allah? Tandanya bila orang katuju manggawi maksiat, itu tandanya Allah muar. Nah, jadi munnya kita nih, lihat ke awak kita. Lamun kita ini katuju gawian nang pina bermanfaat, berarti tandanya Allah sayang lawan kita. Umpamanya katuju sembahyang, nah, katuju bersedekah, katuju baca sholawat, wah, apalagi nang bubuhan panyairan, wah. Habar tu pang. Nah, katuju nang bakasidah, bah. Iya, lalakian gin KO mendangarakan. Saking merdunya. Katuju napa misalkan, katuju, pokoknya katuju menggawi nang baik-baik. Itu tandanya Allah katuju lawan kita. Termasuk saat ini kita menggawi napa? Kita sedang belajar. Faidah kalo? Faidah dong. Faidah. Apalagi nang kita lajarakan, nang kita bahas, nang kita sampaiakan, itu ilmunya Imam Al-Ghazali. Ini ilmu tasawuf nang luar biasa, top markotop. Nah, ini ilmu nang wajib kita pelajari, ilmu tasawuf top markotop. Nah, ulun tuh katuju di apa, kalau diberikan apa ngarannya, kalau diberikan tugas oleh pimpinan itu mengajarkan materi-materi yang seperti ini. Ini mana, ini kenapa jadi ulun katuju? Karena ulun tertantang untuk belajar jua dengan Imam Al-Ghazali. Kita membaca kitab sidin. Ini hakikatnya kita ini belajar lawan Imam Al-Ghazali lewat kitab sidin. Orang bahari lah, masya Allah, menulis kitab rajin. Nah, coba mun orang bahari kulir menulis kitab, kaya apa kita belajar? Kada kawa kita. Urang bahari rajin manulis kitab. Lamun kita pang manulis napa rajin? Manulis surat cinta. Masihkah pakai surat cinta? Kada lagi wahini. Pakai DM-DM-an urang. Iya. Iya. Nah, ini alamatu i'radillahi anil abdi isytighaluhu bima la ya'ni. Ini nasihat daripada Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali menyampaikan hadis daripada Rasulullah. Jadi hakikatnya nasihatnya dari Rasulullah jua. Ujar Rasulullah, tanda orang dimuari oleh Allah itu adalah isytighaluhu bima la ya'ni. Orang itu disibukkan atau dikawaakan oleh Allah menggawi sesuatu nang kada bermanfaat. Umpama beisi duit, katuju banar menghabisakan duit, kada bermanfaat. Kalau menghabisakan duit tuh sampai boros umpamanya kaya itu nah. Lakas banar habis duit boros. Nah, kada bagus. Tapi talalu anu kada baik jua, talalu bakhil kada bagus. Jadi nah, kalau di dalam Islam ambil nang di tangah-tangah. Sampai sini ada tatakunan? Ada. Oke, kita lanjutakan. Kita sampai jam berapa? Jam 2.15. Oh, satangah jam lagi. Innamra'an zahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu la jadiru an tatula alaihi hasratuhu. Jikalau seseorang, ya, berlalu satu waktunya, satu bagian daripada umurnya berlalu, tapi berlalunya itu dalam keadaan menggawi nang kada bafaidah tadi. Min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu, artinya menggawi, artinya bila ada orang itu di sebagian daripada umurnya menggawi daripada sesuatu nang kada bafaidah, artinya nih umur kita nih dipakai sedikit aja dari umur kita nih kita pakai untuk menggawi nang kada bafaidah, nang kada bermanfaat, la jadiru. Nah, maka orang itu kaina an tatula alaihi hasratu, orang itu kaina akan mendapatkan penyesalan nang berkepanjangan. Tagawi satu sedikit aja dari umur, tagawi nang kada bafaidah. Apalagi umpamanya nih, tagawi macam-macam nang kada bafaidah tadi, tagawinya seumur hidup. Wah, seumur hidup mulai lahir umpamanya sampai ke mati. Aur gawiannya nang kada semparakah aja. Umpama, penyesalannya luar biasa. Jangankan nang seumur hidup, nang sadikit haja, umpama lagi anum katuju bereramian, sudah tuha hanyar sadar, tuh penyesalannya luar biasa. Lagi anum asik aja rami-rami, napa-napakah pacaran. Ih. Nong apa? Kalau lalakian tuh katuju nang nongkrong-nongkrong kaya itu nah. Kalau binian nongkrong jua lah. Kalau lalakian tuh katuju nongkrong di kafe. Di kafe. Capek tuh uyuh. Katanya capek. Mun bebinian ni kada tahu, mun katuju nongkrong kada tahu, kada tahu nah. Nya ulun ni lain bebinian pang, jadi kada tahu. Lamun lalakian tuh masih katuju nongkrong kongko-kongko di pinggir jalan aja. Ngumpul kakawanan di pinggir jalan nang disuraki bebinian lalu. Itu gawian lalakian, mun bebinian kada tahu apa. Kira-kira kada pang kalo lah. Apalagi nang di sini insyaallah kada katuju nongkrong, kada kawa nongkrong jua di sini kalo. Kada boleh keluar kalo buhan pian. Kada boleh keluar kalo buhan pian. Di area sini aja kalo. Oh, pian lulus. Kada, selama jadi santri sini kada boleh keluar lah. Mantap. Mantap. Bagus pesantren tuh, pesantren tuh harus bakurung supaya terjaga dari lingkungan luar, pengaruh-pengaruh nang kada baik. Urang nang sadikit haja tagawi atau memakai umurnya itu gasan manggawi sesuatu nang kada bermanfaat, ujar di kitab sini, maka penyesalannya itu bakapanjangan. Jangankan nang kaya ini, urang nang saban waktunya aja dipakai gasan baibadah, mati, meninggal, itu kaina di hari kiamat, di akhirat tatap akan menyesal. Kenapa tetap menyesal? Karena merasa ibadahnya kada banyak. Nah, nah orang nang jadi wali itu, nah orang sing ibadahnya sing banyakan, tatap menyesal. Nah, apalagi nang kaya kita. Nang kita nih ya kalau mangaji boleh. Kita, ulun nah, mun buhan pian insyaallah rajin aja pang. Nah, mun santri ya lah. Mun ulun nih saking kulirnya mangaji paling 100 ayat sehari, itu banar ai mangaji Al-Quran. Nah, nang kaya urang kada, anu urang tuh sehari ada nang sejuz. Nang mangaji sehari ada nang sehari sakhatam. Buh, urang bahari, orang-orang bahari itu ada nang sehari sakhatam, samalaman sakhatam. Amun kita ya kaya ini pang udah. Urang bahari adalah, urang bahari itu kaya Imam Asy-Syafi'i itu menurut kisah itu samalaman sakhatam. Namun kita sabulan kita ya, kalau bubuhan pian mungkin ya, mungkin pian banyak hafalan ya lah, banyak bacaan. Orang bahari tuh, orang nang bahari nang banyak amalannya, nang saban waktu dipakai gasan ibadah, tatap ai pas sudah meninggalnya menyesal jua. Menyesalnya tuh kan, menyesalnya tuh kenapa? Menyesalnya tuh karena merasa harusnya selama inya hidup, selama sidin hidup itu masih kawa baibadah nang lebih banyak daripada nintu. Padahal ibadah sidin tuh sudah sing banyakan luar biasa. Kenapa? Saban hari dipakai gasan baibadah aja. Amun kita, amun gawian guring aja, guring aja, guring aja. Apa kabar? Apa kabar? Guring aja, guring, guring aja. Alasannya anu jar, supaya malam kawa tahajud. Nah, makanya malam guring aja jua. Nah, guring aja jua. Temen kita nih. Tapi insya Allah kalau bubuhan pian sih kada pang. Apalagi nang santri, santriwati bah. Digeprek, digeprek pengapa? Digeprek musyrifnya banar ai kada bangun. Musyrifah. Nah. Bangun tahajud. Nah, ini penyesalan luar biasa. Mudah-mudahan kena lah, mudah-mudahan kena di akhirat kena kita ini kada sampai apa ngarannya, kada sampai penyesalan yang luar biasa. Artinya jangan sampai kena merasa rugi, jangan sampai kita ini membuang umur gitu. Membuang umur itu artinya memakai umur gasan sesuatu yang kada bermanfaat. Nah, bilanya macam itu kita ngalih banar kena menyesalnya luar biasa, tanggungannya tuh luar biasa di akhirat kena. Nah, itu pulang sambungannya, من جاوز الأربعين ولم يغلب خيره على شره فليتجهز إلى النار. Ini urang nih nah. Urang gawiannya nih katuju baramian. Nah, barang siapa nang katuju bararamian dan umurnya جاوز الأربعين. جاوز الأربعين ini artinya urangnya itu berumur sampai sudah pada umur 40 tahun. من جاوز الأربعين, umurnya sudah sampai 40 tahun, tapi ولم يغلب خيره على شره, dan orang ini kebaikannya, amal baiknya kaytu nah, amal baiknya masih kalah dengan amal buruknya. Artinya napa? Artinya urang ini masih katuju bararamian. Manggawi nang kada bamanfaat, masih katuju nongkrong, santai, ibadahnya kurang, baca Qurannya kurang, baca Qurannya koler, ibadah sunnahnya koler, bersedekah koler. Bila bedangdutan rajin, nah, beribadah, katuju beramian aja, katuju nongkrong-nongkrong aja. Umur orang ini sudah lebih 40 tahun. 40 tahun, ada kan 40 tahun sudah di sini? Dah. Tidak. Berarti paling tuha ulun di sini. Ulun masih 35. Belum 40 jua pang, tapi nya masih 35. Umur 35 tapi muha masih kaya 16 tahun. Ya. Man jawazal arba'in, orang nang umurnya sudah sampai 40 tahun tapi masih katuju baramian, maka orang ini napa, falyatajahaz ilan nar. Falyatajahaz ilan nar ini artinya orang ini sudah, apa, orang ini berpeluang besar menjadi napa? Berpeluang besar menjadi penduduk neraka. Falyatajahaz artinya bersiap-siap sudah. Orang ini harus bersiap-siap menuju neraka. Falyatajahaz ilan nar. Nah, ini orang. Nya kaya ini jar urang bahari, bila umur 40 tahun. Bila umur 40 tahun masih katuju baramian aja. Itu tandanya orang ini pacang su'ul khatimah. Pacang, tanda. Ini tanda aja, bukan berarti 100% jadi. Tanda. Bila orang umur 40 tahun, artinya tuha sudah barangnya nih. Barang tuha, masih katuju bararamian, masih katuju manggawi maksiat, masih katuju manggawi nang haram. Itu, ini satu tanda orang ini akan mendapatkan su'ul khatimah, artinya mati kada beiman. Nah, ini bila umur sudah sampai 40 tahun. Nya umur 40 tahun ni kena umur paling puncak segala-galanya. Umur 40 tahun ni kena apa? Ibarat manusia tuh paling, apa ngarannya, paling, kalau dari segi tenaga paling kuat kena umur 40 tahun. Nah, paling banyak duit umur 40 tahun. Nah, kan itu umur 40 tahun, munnya sampai tarasani tuh. Paling banyak duit umur 40 tahun, paling bungas umur 40 tahun. Paling pintar otak tuh umur 40 tahun, makanya Nabi Muhammad diangkat jadi rasul umur 40 tahun. Nah, mun lalakian lah, pintar, usia paling pintar tuh umur 40 tahun, paling kuat umur 40 tahun. Bila sudah lewat 40 tahun tuh kena dikurangi oleh Allah. Apa nang dikurangi? Tenaganya bakurang dah bila lewat 40. Nang asalnya gancang baangkat, umur 40 tahun labih dah letoy. Tahu letoy? Ya, lemah dah. Nang bahari umur 40 tahun, umur muha kancang, binian. 40 tahun ke atas bakarut sudah. Bakarut, tahu bakarut? Bakarut makin tuha, makin tuha, makin belemah. 40 tahun ke atas tuh makin menurun, makin menurun kesehatan mintu jua. Nah, asalnya umur 40 tahun, beh, bila bakandaraan ke mana-mana aja tahan kada masuk angin. Wah, kalau, wah, mun sudah lewat 40 tahun, bakandaraan sadikit aja, apalagi bahujan, bah, garing. Tahu garing? Sakit. Nah, itu bakurang tarus sampai kena umur 60 turun sampai 70 makin bakurang tuh. Saya makanya makin tuha tuh makin begaring. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diangkat jadi rasul umur 40. Umur 40 tuh puncak segala-galanya. Umur 40 lalangkarannya. Salah. Nah, 40 kan lalangkarannya, lihat ya. Binian kah, lakian kah? Paling 40 tuh udah puncaknya, bila lewat 40, 41 beturun. Jadi kalau wahini apa? Kalau wahini saat ini bubuhan pian sedang menuju masa ke atas, sedang naik. Karena belum 40 ya, Pak. Tapi kena bila lewat sudah 40, penurunan. orang nang umurnya sudah 40 tahun tapi masih katuju beremian, nah, ini tandanya, tanda orang ini siap-siap menjadi penduduk neraka. Nah, jadi bilanya sudah umur 40, bila masih katuju beramian, ini tanda orang ini pacang apa? Pacang su'ul khatimah. Masih katuju beramian. Nang bagus tuh kaya apa nang bagus? Nang bagus nitu mulai anum katuju manggawi nang bagus-bagus saja. Belajar, talabul ilim, nuntut ilmu. Nah, baca kitab, mutalaah kitab. Jangan aur baramian aja. Sampai ka tuha, sampai umur 40. Itu kena berakibat su'ul khatimah. Mati dalam keadaan beriman. Ini jangan sampai tagawi nang semacam itu. Nah, sampai sini ada pertanyaan? Ada? Senyum, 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 senyum. Ada pertakunan baik, pabila pian keluar aja. Pina mangantuk kah buhannya nih, bingung jua aku nih. Modelnya suaraku nih merdu banar kalo lah. Jadi pina ada nang nyet ya. Habis ini ada mata kuliah lagi. Dosennya ada? Ada, sebelah ini ya. Ada yang mau didiskusikan materi hari ini? Sudah jelas? Insya Allah. Sudah paham? Ya, hari ini belum suruh baca kitabnya nih. Minggu, mungkin pertemuan berikutnya kayaknya tak suruh baca kitab. Mau mendengarkan suara santriwati. Kalau santriwati ini insya Allah lancar-lancar aja baca kitab, ya kalo. Ya, insya Allah lancar aja. Bah, baya nam sarap, baya baca kitab tuh kecil. Insya Allah. Ada pertanyaan nggak? Belakang, atas, belakang, atas, belakang, muka, kiri, kanan, tengah. Ada pertanyaan? Ada. Masih ada waktu sekitar 10 menit. جاوز الأربعين ولم يغلب خيره على شره فليتجهز إلى النار. Orang nang usianya sudah mencapai 40 tahun, tetapi gawiannya masih katuju nang bereramian, nah, ini orang tanda apa, tandanya orang ini cagar mati kada beriman. Tandanya gitu, tandanya bukan berarti pasti, bukan, cuma tanda. Tanda itu artinya berpeluang besar, berpeluang besar mati kada beriman. Ada jua pang nang apa, nang urang gawiannya kada samparaka, gawiannya katuju bereramian, tapi pas sudah parak meninggal, tiba-tiba jadi orang baik, mati beriman, ada jua pang nang itu. Cuman kada apa ngarannya, kada, itu merupakan di luar adat gitu, kada kebiasaan gitu. Nang biasanya bilanya umur 40, lebih pada 40, gawian masih katuju bararamian, itu biasanya sampai salajur, sampai ka tuha, sampai ka mati. Ini nasihat gasan kita sabarataan. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan, nang penting tu maamalakan. Ilmu, dapat ilmu, diamalakan, itu nang penting. Jadi dapat ilmu kada diamalakan, kita kada kawa merasakan manfaatnya. Jadi nang penting dapat ilmu, amalakan. Supaya napa? Supaya kita kawa merasakan khasiatnya. Ilmu tuh kalau kita hendak merasakan manfaatnya dengan cara diamalakan. Ada tatakunan? Ada? Belakang ada tatakunan? Ada. Jadi, Pada kesempatan ini juga mau menyampaikan, kebetulan kita membahas tentang ilmu tasawuf, akhlak. Jadi mohon diperhatikan bujur-bujur. Salah satu yang perlu kita perhatikan adalah kesiapan kita menerima ilmu. Di kelas ini ulun merasa betul yang siap untuk belajar itu hanya orang-orangnya. Jadi ada beberapa yang jadi ketika diberi penjelasan ya mereka ndak siap. Jadi pemahaman kalian itu bisa beda-beda lah, tergantung daya tangkapnya. Ya karena di sini kan rata-rata buat anu ya, santriwati, jadi ya mohon maaf ulun kalau ada sesuatu yang kurang pas, ulun biarkan aja. Karena yang rugi kan bukan ulun. Yang rugi kan bukan ulun. Yang rugi itu adalah yang tidak serius gitu. Yang tidak serius. Jadi nanti ada saatnya yang tidak serius ini akan terkick. Terkick itu maksudnya akan malu sendiri. Kenapa? Karena di pertemuan berikutnya kan nanti kita baca kitab. Tak suruh yang tidak serius, tak suruh baca kitab dulu. Ya, ulun tahu yang mana serius, yang mana kada, terbaca dari apa namanya, dari kita berinteraksi itu ketahuan. Jadi yang serius itu bagus. Jadi kalau mau kuliah tuh, kalau thalabul ilm kita harus ijtihad ya. Apa, harus apa, bukan ijtihad, harus man jadda wajada gitu kan. Hanya man jadda itu kan serius ya. Orang mau belajar dia harus jadda, dia harus belajar bujur-bujur. Kalau kada bujur-bujur, ya ngapain ada di ruangan sini gitu loh. Ya kan? Ya kalau kita kada serius, ngapain kita ada di sini? Mending di luar aja. Ya lah. Ya, kan rugi ya. Kalau kuliah kada, apa ya, kalau kita sekolah tapi kada serius, mending di luar aja. Kenapa? Kalau datang ke sini ya rugi. Kita, buhan pian kan bayar ya? Ya, bayar. Ya, kalau kada bujur-bujur ya di luar aja. Ya kan? Dan saya paham, dan saya tahu siapa yang kada serius. Untuk pertemuan ini ulun liatakan aja dulu. Ada pertanyaan? Tidak ada. Kenapa? Wah, sudah jelas materinya? Jadi itu pesan ulun satu. Jadi kalau kita kada serius, kasihannya tuh ya, yang rugi siapa? Yang rugi kan bubuhan pian jua. Yang rugi yang kada serius. Masuknya sama, uyuhnya sama, tapi hasilnya beda. Ini ada, cuman ulun menangkap ada beberapa oknum aja, kada banyak, kada seberataan. Kalau yang lain serius, mungkin ada satu atau dua orang yang kada bujur-bujur. Kada perlu sambat kalau orangnya. Yang merasa aja. Jadi intinya kalau kita kada serius itu uyuh loh, uyuh dan hasilnya kada maksimal. Di mana aja kalau kita belajar, kalau kita kada serius, ya mending kada usah belajar gitu. Karena kenapa? Karena uyuhnya itu loh, uyuh, dan hasil yang didapatkan nihil, tidak ada apa-apanya. Oke, ada pertanyaan? Kada? Kalau kada, cukup sampai di sini. Minta maaf, minta halal, minta ridho, karena hanya sampai di sini ulun yang ulun utalahi. Insya Allah kita sambung di bulan puasa masuk ya. Gitu ya. Ada perubahan waktu enggak? Enggak ada ya. Bulan puasa mana haus, mana bepandir. Jaka bawa KKB, eh, bawa KKB aja kada boleh bulan puasa. Kada boleh bulan puasa bercanda.